Ahile, min u Pauneo na hoi dan an ti teng le ipi reaction na bol masa pen? Min na hoi dan ati le kei hi ka kiphat lam le, ajeh chu ka hoi lou ka kihe ne. Ahile, hoimo na kisa lheh jingin, mihem jouse Pathen in asem hi, ahoina jat chom cheh cheh asem hi, ibola nang na hoimo na kisa ding asei? Ikhat hi chu Pathen in mihem hi, God has created us in its own way na. Mi jouse chu hinge, Pathen dou ma kasei kha lou na Pathen in ngaidam in tin, mo anopna dia ka hoimo kati thu ahi na. Ti bukim kei a Pathen in eisem jeh in, ka hoi e ti tang kate. I hoi soh kei uvin, ahoi lah chu ahoi dehset khat um e. Exam i bol teng ule topper um in na. Aban ban a i um tabang uva chu. Tekah bang khat a chu, ti bukim kei jong leng kei nang sanga ka hoimo chu, honestly na. Nang hoi jeh chu nang actor nahi thei chu, I can't be actor na. Kei jong ka hoi deh poi na. Ken nang hoi kasa dan, Oh my God. Ken nang jong hoi kasa, aban le Boichung jong hoi kasa, Sangpui jong hoi kasa, Jason jong hoi kasa, Jessica jong hoi kasa, Marlin Paite jong hoi kasa, Teresa Valte jong hoi kasa, James jong hoi kasa, Pamna jong hoi kasa, Thangcha, nabon cha kei a actor actress jouse hoi kasa. Ala nang na kisei talou chu la. Kei chu tila director kahi chu la. Ahoi ho jouse vaipo thei chu ahoi cheh ti nei jeng. Vo lou kichem. Ka lou hi Pathen in eipeh hi chu la. Tua kei hi nei dem dem kum hin hung thi bang hileng. Atamjo status a ahilou le nei hom tho nau, ka setna nasei talou diu ahi tan, ka thi nikho le hin. Ka phatna bou nasei diu hitan tin kei vang chu, ka thi nikho jong le nei phatsei hih uvin kati nom e. Ka hin pehna chu ei kipapi pin, nei kipapi uvin lang, ei kipapi nom lou lou chu ama thu ahitai. Ka thi jou nungin Pauneo chu ana um nalai hen lang hile, ama ana um hen lang le che bol ding adu ada ti ho chu ka pum ja nom lou e. Koi tabang, ka hin pehna ei seisea ka thi nung sang le in phatsei ho chun, ka lhagao dam chom lou ding, ka lhagao in imu thei lou a ka lha ding ahi ti ka sei nom e. Hin pehna hi kingailut ding, khat le khat kitosot ding ahin. Umchan neilou. Pathen nahou lou ham? Ken nei douse la kasei pon, nama dikhat la kabol pon. Ahile kaphat mana hi nei nuisat ham le. Koi tan na tin chan kapeh kei chu. Khop ma chu chu tabang jeh a kiviral. Shaktiman ho le. Asi kichan man kinei ba. Hoilang Shaktiman ko ho na. Son la na ni tha. A film ho jong kahung pan thalou diu hin kei kalung a hin. Amaho jal a tu, ama jal a tuni a hi kei lai mun a kahin thei u hin. Hia chu ama in bom banga ama in adei lhen pen dialogue khat kei hin bol in kati. Hichu ama katha. Avel a jong film direction bol thalou ding. Avel a jong kei pha jong ama noiya kakhou talou ding mi jeh a chu. A dialogue e. Kingai, hete hi jong leng. He kham kham kan tho ding. Kan tho chai le loi te hon. Ponpi khantouna ding ahi. Nang le kei. Chule nampi gollhang ho khut a kingam ahi. Hiche jeh a chu i kilungkhat diu. Kitha kimat i bol lou diu ahi. Nang le kei kithokhom teng ule, Kuki society sung a chamlou a khangtou ding ahi. Ven, Pu Thangkholun, Pu Lekholun, eiho lung kitoh lou jin, eiho khut mama na mollem tauvin ahi. Nampi lun lai cheng, tampi mollem ho jong kilungkhat lou jeh u ahi. Hijeh a chu tuni a hi eiho ikilungkhat diu. Kuki society hi ijem hoi diu. Chutile i society u hi dam ding ahi. Kakipah e. Pu Paone jong lhase hin lang. Na film a kajao nau, dialogue katho nau, ima jouse tuni a chaina ding tan. Ahinla, na phatna, na thupina ho, keihon kahin sumil lou diu ahi ti chu kasei nom e. Kakipah e. One, two, three. Tua bana. Ajan la la jing e.